Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan daha hepinize merhaba. Ben Muhammed Bilaymaz. Bugün sizinle oyunlar oynamaya devam ediyoruz. Yok lan, bu benim ilk videom mu oynuyorum. Arkadaşlar, sizinle beraber ilk Minecraft videomuza giriyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Bir dahaki oyun ne olsun ona göre yapacağım. Haberiniz olsun. Size abone olup like yapmayı unutmayın. Bak, görüyorum like yapmamışsın. Ama ayıp oluyor birader. Lütfen şimdi like atar mısın? Çok teşekkürler. Bombardino krokodilo Ne oluyor? Bombardino krokodilo bombar. Ya bir video açacağız. Az önce açılıyordum. Neyse, Blackmore 2 oynayalım arkadaşlar. O zaman Blackmore 2. Blackmore. Bakalım nasıl. Online açılmış. Nasıl bir numara? Yok, kimse oynamamış. Hadi çıkalım, kendimiz oynayalım. Ne dediğini hiç anlamadım. Siz köktüğünde oyunlar sesi. Ben bunu açamamıştım. Evet arkadaşlar. Aynen. Bismillah.
Bu boş değil. İnanılmaz. Dedi. Lan. Oo. Hadi. Ne yapsam ne kafasıyla gelmişsin. Ay güzel bir adam nasıl böyle? Şaka sıkılacağım dedim ya. Ağzına seçtim biliyorum ya. Nasıl vuruyorsun sen?
Hadi. Diyeceğim gitti. Diyeceğim gitti. Dayanacağım. Ulti biten dolana kadar dayanacağım. Sadece ultiye kadar dayanamıyorum. Oh yeah. Aldık. Oo iyi oldu. Sonunda. Aldım. Benim 3000. Aldım. Bu araları vurabiliyor muyum? Öldüm, hiçbir şey yaramadı. Hadi bakayım. Birincisi bu. Galiba. Atma. Ben gelmeden önce neden uçuyorum? Ya aga bir nerede lan bu şerefsiz? Nerede lan? Ulaşmayacağım. Tek vuruşta gidiyorum. Ultim dolu. Anlayacağım. Ya bu ne oğlum, nasıl oluyor ya? Neyse. Girelim şöyle. Bakalım ne yapalım. Neye girelim? İnternet yok ki, neye girelim? Ne yapacağız ya? Videoyu buradan mı bitirsem? Şöyle bir düşüneyim. Düşüneyim. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.